Den aña 2011 Pais Kòrsou a firma un akuerdo atministrativo ku SONA pa traha un hospital. Na inisio tabata referí na e Nos Hospital Nobo. Na sèptèmber 2013 a disidí di traha e hospital den Otrabanda. For di e momentu ei a kambia e nòmber di e proyekto pa Hospital Nobo Otrabanda. Entretantu nòmber ofisial di e hospital a bira Curaçao Medical Center. Den aña 2018 a lanta e asina yamá Hospital Nobo Otrabanda entidatnan ku ta Hospital Nobo Otrabanda Holding, Hospital Nobo Otrabanda Transitie en Exploitatie i Hospital Nobo Otrabanda Vastgoed en Beheer. Den e mesun aña, SONA, manera a wòrdu palabrá ku Pais Kòrsou a transferí e tareanan ku tin haber ku transishon i eksplotashon pa Hospital Nobo Otrabanda, Transitie en Exploitatie. For di mitar di aña 2019, e sobrá tareanan espesialmente esnan ku tin haber ku konstrukshon a wòrdu transferí na Hospital Nobo Otrabanda Vastgoed en Beheer. Riba petishon di Parlamento Kontroloria a investigá e proyekto aki. Kontroloria ta raportá su resultadonan partí den kuater rapòrt. Esaki ta e di tres rapòrt. E pregunta di investigashon aki ta, E gastu total di e proyekto a keda denter di e presupuesto fihá? Aki e palabra presupuesto ta referí na dos diferente presupuesto, e presupuesto di pais, inkluso e presupuesto supletorio, i e presupuesto di proyekto ku a palabrá ku SONA pa e ehekushon di e proyekto. E pregunta lo wòrdu kontestá pa kada un presupuesto. Pa loke ta trata e presupuesto di pais, a hasi un separashon entre resultadonan pa Nos Hospital Nobo i Hospital Nobo Otrabanda. Den e periodo di Nos Hospital Nobo a presupuestá i a usa 23.2 mion florin. Kontraloria ta konkluí ku den e temporada di Nos Hospital Nobo e gastunan di pais a keda denter di e presupuesto. Den e periodo di Hospital Nobo Otrabanda, pais a hasi gastu na un total di 532.6 mion florin na e proyekto aki. E gastunan aki ta wòrdu partí entre SONA, entidatnan di Hospital Nobo Otrabanda i demas gastu relashoná ku e proyekto. Mitar di e gastunan no tabata presupuestá den e promé instante. E siguiente figura ta mustra kon e gastunan ku no tabata presupuestá na promé instante a wòrdu aprobá riba e presupuesto i presupuestonan supletorio i tambe kua parti no a keda presupuestá. Kontraloria ta konkluí ku Parlamento su derecho di presupuesto a keda eroshoná. Gastunan ku ta konosí ku nan mester a tuma lugá no a wòrdu presupuestá den promé instante. Asina ta ku den añanan 2017, 2018 i 2019 no a presupuestá nada pa e proyekto apesar ku tabata konosí ku ainda lo mester a traspasá respektivamente 70.4 mion florin, 71 mion florin i 19.6 mion florin pa SONA. Ningun di e modifikashonnan presupuestario konforme artíkulo 47, insiso 3, na un balor total di 142.2 mion florin no a bai segun prosedura legal dor di kua Parlamento no a wòrdu informá adelantá. Te despues Parlamento ta haña sa di e kambionan i ta hañ'é konfrontá ku un echo kumplí. Tabata tin pagonan na un total di 30 mion florin ku nunka a wòrdu presupuestá. E resultadonan relashoná ku e presupuesto pa proyekto Nos Hospital Nobo. Den e periodo di Nos Hospital Nobo, SONA a risibí 23.2 mion florin di pais i a usa 22.9 mion florin. Kontraloria ta konkluí ku durante e periodo di Nos Hospital Nobo, SONA no a usa mas ku loke a wòrdu presupuestá. Pais a palabrá un presupuesto di 421.8 mion florin ku SONA pa e proyekto. Na aña 2016 pais a destiná 14 mion florin pa un otro meta. Debí na esei a resta un presupuesto di 407.8 mion florin. Pa gran parti e proyekto a wòrdu ehekutá dor di SONA i a wòrdu finalisá dor di e entidatnan di Hospital Nobo Otrabanda. SONA a traha e relatonan finansiero te ku aña 2018 i e relato final di e proyekto te promé di desèmber di aña 2020. Tur e relatonan finansiero aki ta disponé di un deklarashon positivo di accountant. E gastunan ku a wòrdu responsabilisá den e periodo di Hospital Nobo Otrabanda te promé di desèmber 2020 ta presentá den e siguiente tabèl. E motibunan pa surpasá e presupuesto dor di SONA ta, retraso den ehekushon di proyekto, no a risibí eksonorashon di derecho di importashon i omzetbelasting, gastu di atministrashon SONA 2016, 2020 i diverso. Kontraloria a konkluí entre otro ku gastunan surpasá a wòrdu finansiá ku loke a sobra di e presupuesto i e obligashonnan mes ku mester a wòrdu finansiá ku e sobrá di e presupuesto a wòrdu transferí na Hospital Nobo Otrabanda Transitie en Exploitatie i Hospital Nobo Otrabanda Vastgoed en Beheer. E entidatnan di Hospital Nobo Otrabanda ta trahando ainda riba nan relato di nan parti den e ehekushon di e proyekto. Den dokumentonan di SONA a haña e siguiente informashon tokante di e entidatnan di Hospital Nobo Otrabanda. E entidatnan di Hospital Nobo Otrabanda tin ku pa poko duna kuenta i rason di e puntonan aki. Ademas, Kontraloria a konkluí lo siguiente, Ta te ora ku e entidatnan di Hospital Nobo Otrabanda duna un relato finansiero final tokante e ehekushon di e proyekto ku a tuma lugá dor di nan, por hasi un deklarashon definitivo di bisa kuantu e proyekto aki a surpasá e presupuesto na tur. Por último por konkluí ku debí na e echo ku no ta tur informashon relevante ta disponibel i ku den e fase final aki di e proyekto ainda tin desishon nesesario ku falta pa tuma lugá, no ta muchu kla ki impakto finansiero e proyekto lo tin riba presupuesto di pais na final di kuenta. Bo ke sa kua konklushonnan mas Kontraloria a yega na dje i kua rekomendashonnan el a hasi na Parlamento? Lesa nos rapòrt riba nos wèpsait.